Chantaient les heures sur le sage cadran des eaux. L'insouciance et la douleur avaient scellé le coq de fer sur le toit des maisons et se supportaient ensemble. Mais quelle roue dans le cœur de l'enfant aux aguets tournait plus fort, tournait plus vite que celle du moulin dans son incendie blanc. Souvenirs d'enfance. 2 jours calmes rythmés par les bruits d'autrefois, le bouillonnement des eaux sous les pales des roues à eau, le souffle des chevaux sur les pavés, le son aigu et lancinant de la meule du rémouleur, les cloches de l'église divisent le temps, le crachement de la vapeur échappée des pistons de la locomotive et le sifflet du chef de gare en partance pour Avignon, attention au départ. Le fracas assourdissant de la machine qui s'ébranle sous la passerelle, le métal en fusion qui expire dans le tonneau des forgerons et les éclats de voix des lavandières scandés par leurs battoirs. Mais au Névon, le calme règne, même si ce n'est pas tout à fait le silence. Dans le parc des Névons, ceinturé de prairies, un ruisseau sans talus, un enfant sans amis, nuancent leur tristesse et vivent mieux ainsi. Dans le parc des Névons, un rebelle s'est joint au ruisseau, à l'enfant, à leur mirage enfant. Dans le parc des Névons, mortel serait l'été, sans la voix d'un grillon qui, par instant, se tait. Dans l'enceinte du parc, le grillon ne se tait que pour s'établir davantage. Dans le sentier aux herbes engourdies où nous nous étonnions enfants que la nuit se risquât à passer, les guêpes n'allaient plus aux ronces et les oiseaux aux branches. L'air ouvrait aux hôtes de la matinée sa turbulente immensité. Ce n'était que filaments d'ailes, tentation de crier, voltige entre lumière et transparence. Le torse s'exaltait sur la lyre de ses pierres. Le mont Ventoux, miroir des aigles, était en vue. Dans le sentier aux herbes engourdies, la chimère d'un âge perdu souriait à nos jeunes larmes. Pour se protéger de son